Við hliðina á. Við hliðina á. Við hliðina á. Við hliðina á. Sjúkrabíll. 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 Oft. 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 Bilen. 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 Einkaaðila Áhugamál Ita. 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 Gæti. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Fjara. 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 Við hliðina á. Við hliðina á. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Oft. Oft. Bilen. Bilen. Einkaaðila Áhugamál Íta Íta Gæti Gæti Hér að framan. Fjara. Fjara. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Þakka. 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 Kolkrabba. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort.
Annað hvort. Björt. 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 Lengra. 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 Bráð. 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 F. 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 Vinkjarnlegur. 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 Aðeins. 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 Halda áfram. Halda áfram. Þakka. Þakka. Kolkrabba. Kolkrabba. Annað hvort. Annað hvort. Björt. Björt. Lengra. Lengra. Bráð. Bráð. F. F. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Aðeins. Aðeins. Áætlun. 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 Pósthús. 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 Útskrifast. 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 Lím. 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 Eyða. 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 Vasaklútur. Vasaklútur.
Vasaklúttur. Vasaklúttur. Trúa. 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 Sviði. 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 Áætlun. Áætlun. Pósthús. Pósthús. Útskrifast. Útskrifast. Lím. Lím. Eyða. Eyða. Vasaklútur. Vasaklútur. Trúa. Trúa. Sviði. Sviði. Tannpína. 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 Heimskur. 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 Skína. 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 Fau. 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 Alveg. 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 Passa. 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 Erlendum. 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 Mikill. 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 Þetta. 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 Kúla. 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 Tannpína. Tannpína. Heimskur. Heimskur. Skína.
Skína. Fá. Fá. Alveg. Alveg. Passa. Passa. Erlendum. Erlendum. Mikill. Mikill. Þetta. Þetta. Kúla. Kúla. Peninga. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Sætur. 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 Deila. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Nágranni. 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 Kartöflu. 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 Ýmsar. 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 Peninga. Peninga. Búa til. Búa til. Á meðan. Á meðan. Sætur. Sætur. Deila. Deila. Kveikja á. Kveikja á. Nágranni. Nágranni. Kartöflu. Kartöflu. Ýmsar. Ýmsar.
Rik. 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 Meðal. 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 Eldhús. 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 Grínisti. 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 Gróft. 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 Flucht. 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 Sina. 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 Frægur. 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 Almennt. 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 Sveifla. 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 Rik. Rik. Meðal. Meðal. Eldhús. Eldhús. Grínisti. Grínisti. Gróft. Gróft. Fljótt. Fljótt. Sína. Sína. Frægur. Frægur. Almennt. Almennt. Sveifla. Sveifla. Fullkomin. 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 Sammála. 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 Öðlast. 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 Greiða. Greiða. Greiða.
Greiða. Tilheyra. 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 Þeirra. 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 Málmur. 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 Alltaf. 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 Annar. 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 Íkorna. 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 Fullkomin. Fullkomin. Sammála. Sammála. Öðlast. Öðlast. Greiða. Greiða. Tilheyra. Tilheyra. Þeirra. Þeirra. Málmur. Málmur. Alltaf. Alltaf. Annar. Annar. Íkorna. Íkorna. Undra. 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 Súr. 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 Olja. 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 Fljótlega. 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 Tjá. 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 Meða. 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 Þyrla. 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 Á bak við. Á bak við.
Á bak við. Á bak við. Taka. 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 Diskur. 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 Undra. Undra. Súr. Súr. Olja. Olja. Fljótlega. Fljótlega. Tjá. Tjá. Meða. Meða. Þyrla. Þyrla. Á bak við. Á bak við. Taka. Taka. Diskur. Diskur. Velja. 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 Stykki. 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 Kraftoverk. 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 Bítu. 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 Sjúkrahús. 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 Vista. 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 Sixalkalina. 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 Free. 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 Stöð. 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 Ósk. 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 Velja. Velja. Stykki. Stykki. Kraftoverk.
Kraftverk. Bíttu. Bíttu. Sjúkrahús. Sjúkrahús. Vista. Vista. Sixalkalina. Sixalkalina. Frí. Frí. Stöð. Stöð. Ósk. Ósk. Byggja. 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 Gott. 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 Mun. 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 Hátt. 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 Teiknimynd. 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 Ódýr. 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 Ríkur. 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 Hæð. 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 Bíómynd. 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 Leyfa. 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 Byggja. Byggja. Gott. Gott. Mun. Mun. Hátt. Hátt. Teiknimynd. Teiknimynd. Ódýr. Ódýr. Ríkur. Ríkur. Hæð. Hæð. Bíómynd. Bíómynd. Leyfa. Leyfa.
Sirkus. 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 Túnfiskur. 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 Þungur. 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 Blóð. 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 Fjársjóður. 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 Reiðufé. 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 Hamar. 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 Jól. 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 Við. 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 Jarðvegur. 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 Sirkus. Sirkus. Túnfiskur. Túnfiskur. Þungur. Þungur. Blóð. Blóð. Fjársjóður. Fjársjóður. Reiðufé. Reiðufé. Hamar. Hamar. Jól. Jól. Við. Við. Jarðvegur. Jarðvegur. Fjórðungur. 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 Hata. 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 Áhugavert. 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 Gjöf. Gjöf. Gjöf.
Gjöf. Ljós. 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 Tegund. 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 Bæði. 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 No. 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 Tungu. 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 Bekknum. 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 Fjórðungur. Fjórðungur. Hata. Hata. Áhugavert. Áhugavert. Gjöf. Gjöf. Ljós. Ljós. Tegund. Tegund. Bæði. Bæði. Nó. Nó. Tungu. Tungu. Bekknum. Bekknum. Segull. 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 Fylgja. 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 Dauður. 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 Íkring. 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 Tjörn. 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 Rúlla. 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 Vitlaus. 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 Öld. Öld.
Öld. Öld. Saga. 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 Segja. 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 Segull. Segull. Fylgja. Fylgja. Dauður. Dauður. Íkring. Íkring. Tjörn. Tjörn. Rúlla. Rúlla. Vitlaus. Vitlaus. Öld. Öld. Saga. Saga. Segja. Segja. Knúsa. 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 Opinber. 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 Eiga. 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 Nútíma. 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 Greiði. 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 Leikhús. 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 Kastala. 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 Feimin. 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 Rífast. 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 Kynna. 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 Knúsa. Knúsa. Opinber. Opinber. Eiga.
Eiga. Nútíma. Nútíma. Greiði. Greiði. Leikhús. Leikhús. Kastala. Kastala. Feimin. Feimin. Rífast. Rífast. Kynna. Kynna. Gefa. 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 Sársauki. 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 Fyrst. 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 Mikilvægt. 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 Stutt. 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 Rúm. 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 Bænum. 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 Neita. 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 Dugleir. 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 Höfuðverkur. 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 Gefa. Gefa. Sársauki. Sársauki. Fyrst. Fyrst. Mikilvægt. Mikilvægt. Stutt. Stutt. Rúm. Rúm. Bænum. Bænum. Neita. Neita. Duglegir. Duglegir. Höfuðverkur. Höfuðverkur.
Gleima. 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 Vilt. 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 Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Ræðu. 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 Fagna. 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 Standa. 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 Inni. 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 Ferð. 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 Reiður. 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 Varlega. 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 Gleyma. Gleyma. Vilt. Vilt. Koma inn. Koma inn. Ræðu. Ræðu. Fagna. Fagna. Standa. Standa. Inni. Inni. Ferð. Ferð. Reiður. Reiður. Varlega. Varlega. Miðja. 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 Skref. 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 Aldrei. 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 Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu.
Fyrirgefningu. Slétt. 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 Sprunga. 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 Háskóli. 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 Afrita. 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 Hrættur. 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 Pakki. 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 Miðja. Miðja. Skref. Skref. Aldrei. Aldrei. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Slétt. Slétt. Sprunga. Sprunga. Háskóli. Háskóli. Afrita. Afrita. Hrættur. Hrættur. Pakki. Pakki. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Japanska. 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 Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Ævintýri. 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 Viðgerð. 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 Vatnið. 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 Hillu. Hillu.
Hitlu. Hitlu. Festa. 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 Kenna. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Japanska. Japanska. Taka eftir. Taka eftir. Ævintýri. Ævintýri. Viðgerð. Viðgerð. Vatnið. Vatnið. Hillu. Hillu. Festa. Festa. Kenna. Kenna. Magaverkur. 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 Giftast. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Stemma. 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 Dagsetning. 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 Fella. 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 Hunsa. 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 Tár. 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 Skipstjóri. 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 Ekkert. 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 Magaverkur. Magaverkur. Giftast. Giftast. Biðjast afsökunar.
Biðjast afsökunar. Stemma. Stemma. Dagsetning. Dagsetning. Fela. Fela. Hunsa. Hunsa. Tár. Tár. Skipstjóri. Skipstjóri. Ekkert. Ekkert. Skríða. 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 Inngangur. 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 Veltu. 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 Hlusta. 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 Kasta. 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 Hvað? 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 Leiðilegur. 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 Markmið. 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 Könguló. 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 Vekkur. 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 Skríða. Skríða. Inngangur. Inngangur. Veltu. Veltu. Hlusta. Hlusta. Kasta. Kasta. Hvað? Hvað? Leiðilegur. Leiðilegur. Markmið. Markmið. Könguló. Könguló. Vekkur. Vekkur.
Vandræðalegur. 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 Endurheimta. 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 Engill. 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 Skál. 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 Orsök. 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 Hugsa. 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 Nefna. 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 Gönguferðir. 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 Tvöfalt. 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 Met. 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 Vandræðalegur. Vandræðalegur. Endurheimta. Endurheimta. Engill. Engill. Skál. Skál. Orsök. Orsök. Hugsa. Hugsa. Nefna. Nefna. Gönguferðir. Gönguferðir. Tvöfalt. Tvöfalt. Met. Met. Lína. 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 Orðabók. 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 Foreldrar. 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 Hiti. Hiti. Hiti.
Hiti. Lau. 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 Sund. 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 Saman. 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 Mest. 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 Stærð. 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 Ótti. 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 Lína. Lína. Orðabók. Orðabók. Foreldrar. Foreldrar. Hiti. Hiti. Lá. Lá. Sund. Sund. Saman. Saman. Mest. Mest. Stærð. Stærð. Ótti. Ótti. Vondur. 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 Neta. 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 Búast. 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 Körfubolti. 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 Krakki. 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 Má. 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 Grass. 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 Alla vega. Alla vega.
Allavega. Allavega. Heiðarlegur. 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 Sigla. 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 Vondur. Vondur. Neta. Neta. Búast. Búast. Körfubolti. Körfubolti. Krakki. Krakki. Má. Má. Gras. Gras. Allavega. Allavega. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Sigla. Sigla. Himinn. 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 Annað. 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 Skáp. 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 Sem. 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 Tónalegur. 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 Kæru. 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 Slæmt. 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 Klárt. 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 Galla. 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 Strax. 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 Himinn. Himinn. Annað. Annað. Skáp.
Skáp. Sem. Sem. Tónalegur. Tónalegur. Kæru. Kæru. Slæmt. Slæmt. Klárt. Klárt. Galla. Galla. Strax. Strax. Flugmaður. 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 Sjötta. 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 Bara. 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 Hefðbundin. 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 Venja. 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 Friður. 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 Móta. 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 Höndla. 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 Venjulega. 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 Flugmaður. Flugmaður. Sjötta. Sjötta. Bara. Bara. Hefðbundin. Hefðbundin. Venja. Venja. Friður. Friður. Móta. Móta. Höndla. Höndla. Venjulega. Venjulega.
Sópa. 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 Sulta. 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 Þótt. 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 Keppninni. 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 Kettlingur. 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 Einmana. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Dýrmætur. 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 Án. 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 Vinsæll. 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 Sópa. Sópa. Sulta. Sulta. Þótt. Þótt. Keppninni. Keppninni. Kettlingur. Kettlingur. Einmana. Einmana. Æfa sig. Æfa sig. Dýrmætur. Dýrmætur. Án. Án. Vinsæll. Vinsæll. Vinsamlegast. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Risaela. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er.
Hver sem er. Ennþá. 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 Líka. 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 Umönnun. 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 Brjóta. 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 Saltur. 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 Undirrita. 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 Vinsamlegast. Vinsamlegast. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Risaeðla. Risaeðla. Hver sem er. Hver sem er. Ennþá. Ennþá. Líka. Líka. Umönnun. Umönnun. Brjóta. Brjóta. Saltur. Saltur. Undirrita. Undirrita. Ellefta. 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 Nokkrir. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Sölu. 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 Tvisvar. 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 Betra. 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 Innihalda. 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 Þjóna. Þjóna.
Þjóna. Þjóna. Hvers. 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 Blokk. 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 Ellefta. Ellefta. Nokkrir. Nokkrir. Taka þátt. Taka þátt. Sölu. Sölu. Tvisvar. Tvisvar. Betra. Betra. Innihalda. Innihalda. Þjóna. Þjóna. Hvers. Hvers. Blokk. Blokk. Uppáhalds. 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 Borð. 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 Læsa. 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 Hrópa. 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 Jafnvel. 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 Súkkulaði. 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 Ámittli. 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 Flytja. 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 Fær. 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 Eitthvað. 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 Uppáhalds. Uppáhalds. Borð. Borð. Læsa.
Læsa. Hrópa. Hrópa. Jafnvel. Jafnvel. Súkkulaði. Súkkulaði. Ámilli. Ámilli. Flytja. Flytja. Fær. Fær. Eitthvað. Eitthvað. Happen. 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 Lána. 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 Alvöru. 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 Örlítið. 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 Fyrirgefa. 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 Mars. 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 Matvöruverslun. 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 Skák. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Neitt. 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 Happen. Happen. Lána. Lána. Alvöru. Alvöru. Örlítið. Örlítið. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Mars. Mars. Matvöruverslun. Matvöruverslun. Skák. Skák. Fara framhjá. Fara framhjá. Neitt. Neitt.
Nagli. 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 Röð. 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 Fljótur. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Mynd. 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 Halda. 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 Fyrirtæki. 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 Hellir. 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 Kjósa. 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 Verður. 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 Nagli. Nagli. Röð. Röð. Fljótur. Fljótur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Mynd. Mynd. Halda. Halda. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Hellir. Hellir. Kjósa. Kjósa. Verður. Verður. Snjallt. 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 Svangur. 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 En. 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 Half. Half. Half.
Haf. Strand. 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 Erfitt. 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 Vísindi. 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 Vakandi. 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 Draga. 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 Vel. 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 Snjallt. Snjallt. Svangur. Svangur. En. En. Haf. Haf. Strönd. Strönd. Erfitt. Erfitt. Vísindi. Vísindi. Vakandi. Vakandi. Draga. Draga. Vel. Vel. Öðruvísi. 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 Snyrtilegur. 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 Bílskúr. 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 Rétt. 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 Áhorvendur. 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 Klifra. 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 Lífið. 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 Lif. Lif.
Leaf. Leaf. Útskýra. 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 Fingur. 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 Öðruvísi. Öðruvísi. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Bílskúr. Bílskúr. Rétt. Rétt. Áhorfendur. Áhorfendur. Klifra. Klifra. Lífið. Lífið. Lif. Lif. Útskýra. Útskýra. Fingur. Fingur. Mæla. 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 Þvottahús. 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 Hönnuður. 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 Sap. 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 Sleppa. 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 Binda. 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 Vaxa. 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 Herra. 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 Telja. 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 Mæla. Mæla. Þvottahús. Þvottahús. Hönnuður.
Hönnuður. Sapp. Sapp. Sleppa. Sleppa. Binda. Binda. Vaxa. Vaxa. Herra. Herra. Höll. Höll. Telja. Telja. Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Kröku. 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 Kola. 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 Klóra. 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 Þreyttur. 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 Reglíf. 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 Þjófur. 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 Hljóður. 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 Afhýða. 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 Ungfrú. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Kröku. Kröku. Kola. Kola. Klóra. Klóra. Þreyttur. Þreyttur. Reglíf. Reglíf. Þjófur. Þjófur. Hljóður. Hljóður. Afhýða. Afhýða. Ungfrú. Ungfrú.
Kvarta. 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 Verða. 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 Pita. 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 Hringur. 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 Setning. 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 Undarlegt. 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 Vinna. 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 Síðan. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Sofa. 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 Kvarta. Kvarta. Verða. Verða. Bíta. Bíta. Hringur. Hringur. Setning. Setning. Undarlegt. Undarlegt. Vinna. Vinna. Síðan. Síðan. Nú þegar. Nú þegar. Sofa. Sofa. Heyra. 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 Nemandi. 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 Slys. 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 Leigubíl. Leigubíl. Leigubíl.
Leigubíl. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Kóróna. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Klæðast. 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 Trust. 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 Heimurinn. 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 Heyra. Heyra. Nemandi. Nemandi. Slys. Slys. Leigubíl. Leigubíl. Flýttu þér. Flýttu þér. Kóróna. Kóróna. Ruggla saman. Ruggla saman. Klæðast. Klæðast. Trust. Trust. Heimurinn. Heimurinn. Ljúfengur. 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 Svo. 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 Verð. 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 Þorp. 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 Póka. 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 Hugur. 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 Engin. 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 Verkfræðingur. Verkfræðingur.
Verkfræðingur. Verkfræðingur. Þægilegt. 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 Hált. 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 Ljúfengur. Ljúfengur. Svo. Svo. Verð. Verð. Þorp. Þorp. Póka. Póka. Hugur. Hugur. Engin. Engin. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Þægilegt. Þægilegt. Hált. Hált. Takmörk. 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 Sandur. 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 Ferðast. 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 Frumskógur. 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 Útsýni. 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 Sitja. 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 Franska. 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 Fjórða. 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 Hættulegt. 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 Berg. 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 Takmörk. Takmörk. Sandur. Sandur. Ferðast.
Ferðast. Frumskógur. Frumskógur. Útsýni. Útsýni. Sitja. Sitja. Franska. Franska. Fjórða. Fjórða. Hættulegt. Hættulegt. Berg. Berg. Trubla. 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 Hækka. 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 Tannkrem. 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 Munur. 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 Augljóslega. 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 Dagblað. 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 Þjóta. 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 Virðingu. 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 Annar. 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 Gott. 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 Trubla. Trubla. Hækka. Hækka. Tannkrem. Tannkrem. Munur. Munur. Augljóslega. Augljóslega. Dagblað. Dagblað. Þjóta. Þjóta. Virðingu. Virðingu. Annar. Annar. Gott. Gott.
Vandræði. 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 Aftur. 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 Xylófón. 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 Hvar. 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 Markaður. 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 Sigurvegari. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Kínverska. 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 Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Par. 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 Vandræði. Vandræði. Aftur. Aftur. Xylófón. Xylófón. Hvar. Hvar. Markaður. Markaður. Sigurvegari. Sigurvegari. Í uppnámi. Í uppnámi. Kínverska. Kínverska. Einu sinni. Einu sinni. Par. Par. Hósti. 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 Veit. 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 Viss. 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 Einhver. Einhver. Einhver.
Einhver. Daglega. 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 Skipta. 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 Augnablik. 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 Framboð. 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 Latur. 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 Löngun. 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 Hósti. Hósti. Veit. Veit. Viss. Viss. Einhver. Einhver. Daglega. Daglega. Skipta. Skipta. Augnablik. Augnablik. Framboð. Framboð. Latur. Latur. Löngun. Löngun. Verkfall. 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 Nema. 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 Eia. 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 I gegnum. I gegnum. I gegnum. I gegnum. Manneskja. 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 Skjóta. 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 Virðast. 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 Hreyfing. Hreyfing.
Hreyfing. Hreyfing. Finna. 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 Baðherbergi. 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 Verkfall. Verkfall. Nema. Nema. Eia. Eia. Í gegnum. Í gegnum. Manneskja. Manneskja. Skjóta. Skjóta. Virðast. Virðast. Hreyfing. Hreyfing. Finna. Finna. Baðherbergi. Baðherbergi. Starf. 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 Fylla. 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 Áttunda. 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 Fortíð. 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 Hávar. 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 Andstæða. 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 Hækkaði. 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 Sólríka. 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 Blása. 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 Hræðinlegt. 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 Starf. Starf. Fylla. Fylla. Áttunda.
Áttunda. Fortíð. Fortíð. Ávar. Ávar. Andstæða. Andstæða. Hækkaði. Hækkaði. Sólríka. Sólríka. Blása. Blása. Hræðinlegt. Hræðinlegt. Hnerra. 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 Bitur. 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 Ungur. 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 Sapna. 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 Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Skilja. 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 Teikna. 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 Rólegur. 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 Tölva. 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 Hnerra. Hnerra. Bitur. Bitur. Ungur. Ungur. Sapna. Sapna. Koma með. Koma með. Breiða út. Breiða út. Skilja. Skilja. Teikna. Teikna. Rólegur. Rólegur. Tölva. Tölva.
Flýja. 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 Bath. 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 Hugrekki. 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 Notæft. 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 Mæta. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Mikið. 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 Höfuðborg. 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 Uppskeru. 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 Efni. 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 Flýja. Flýja. Bað. Bað. Hugrekki. Hugrekki. Notæft. Notæft. Mæta. Mæta. Skiftast á. Skiftast á. Mikið. Mikið. Höfuðborg. Höfuðborg. Uppskeru. Uppskeru. Efni. Efni. Líkamsræktarstöð. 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 Láta. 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 Lesa. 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 Úti. Úti. Úti.
Úti. Þörf. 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 Tungumál. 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 Hver. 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 Sjönda. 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 Myrkur. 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 Úlfur. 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 Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Láta. Láta. Lesa. Lesa. Úti. Úti. Þörf. Þörf. Tungumál. Tungumál. Hver. Hver. Sjönda. Sjönda. Myrkur. Myrkur. Úlfur. Úlfur.